kõikidele elusolenditele ja maailmas viibijatele. Biotoopia podcast. Biotoopia kohtub teadlaste, kunstnike ja mõtlejatega, et kogeda erinevaid viise, kuidas mõelda elust, teadvusest ja teistest eluvormidest. Täna räägime Tiit Maraniga põliskultuuridest. Sellest, kuidas taimede ja loomade oma ilmale lähemale pääseda ja meie kultuurilise narratiivi muutmisest. Tiit Maran on bioloog, ökoloog ning on pikka aega juhtinud Tallinna loomaaeda. Saage palun tuttavaks. Tere õhtus siis. Ma tahtsin täna rääkida suga elust kõige rohkem. No selle üle me räägime alati kõik, eks ju. See on niisugune hea teema, millest räägitakse ja tegelikult ega ei jõutagi kuhugi, aga see samal ajal teeb nagu mõlemad poolt rikkamaks. Jah. Ja kui mõelda niimoodi nagu pealiskaudselt, eks just tundub, et enesest mõistled avamat asja, kui elu ei ole üldse olemas, et noh, mis tast veel rääkida, eks. Aga nii peab hakata lähemalt vaatama, siis seal ilmen üks väga kummalise asja. Ja kaheldamatult. Ja, eks ta on selline tore juurdlemise teema ja mul on muidugi täiesti oma, et aru saamine sellest, kui palju me üldse peaksime aru saama, mis asi elu on. Ah, väga hea, räägi palun. Ja. No võibolla hakkakski sellest peale, eks ju, et noh, et see tavapärane küsimus, et mis on elu, siis me proovime teda kuidagi defineerida ja proovime leida neid mingeid tunnuseid, et vaat nüüd sellesse raamise, noh, elu on sõna, eks ju, mingisugune kategooria, mis on siis abstraktselt paika pandud ja nüüd me proovime siis kuidagi määratleda, mis see tegelikuses on, eks ju, ja aga selle äda on ju see, et enamik asju maailmas on üht suhteliselt pidevad, et väga raske on panna neid täpseid piire paika ja nagu sa hakkad neid tegema, nagu sa oled pannud paika mingi definitsiooni piiri, siis järgmisel hetkel avastad sa, et ups, vaata, see asi jääb kuskilt välja poole, eks, et see nagu hästi nagu ei lähe selle asja sisse ja siis tekivad sul kohe hädad, sa pead kas laiendama seda definitsiooni kuidagi ühte või teist pidi, eks ju, ja sa satud hätta. Ja ma nagu ise kipuksin ütlema, et võimalik, et see on meie nagu sellise lääne kultuuri teema viga, et me proovime mingeid asju defineerida, mida ei peagi defineerima. Me tahame nimi sõnu teha. Me tahame, jah, tahame paika panna, eks ju, diskreetsed mõisted, et see on just täpselt see asi, eks ju, aga kas meil ongi seda tarvis, eks ju, et võimalik, et seal on sujuv ülemine, eks, noh, siin, ütleme, teaduslikul poolel debatt on, eks, kas viirus on elu või elu ole elu, mis tähtsust sama. On seal vahepeal mingi asi last olla selline, see on, ega siis sellest, kuidas me neid kategooriaid paneme, see maailm, mis meie ümber ei muutu teistsuguseks, on ikkagi täpselt samasugune, nii et need kategooriad on mõnes mõttes nagu meie, noh, mitte mõnes mõttes, aga saan otseses mõttes meie mõtlemise kategooriad ja võibolla natukene äda on vaat selle lääne ühiskonna või lääne tsivilisatsiooni kultuuri mõtlemises see, et ta proovib kõiki asju raamistada. Erinevalt sellest, mis on orientis, eks ju, mis väga sagedasti asju proovib defineerida läbi vastuolude isegi absurdi, mis paneb sind nagu noh, laialt mõtlema, eks ju, ja antud kontekstis asjade sisu lahti mõtestama, eks ju. Ja ma aegalt olen ka mõelnud seda, et noh, et kuna me ise oleme nagu elu osad, et kas isegi põhimõtteliselt saad sa defineerida midagi, mille osa sa oled ise. Kas leek ennast saab põletada, no, kas tera ennast saab lõigata? Täpselt sama loogika, eks ju. Et võimalik, aga nüüd kui võtta need kaks kasti, eks ju, elu ja mitte elu, eks, ja siis noh, nagu see viirus seal vahepeal. Viirus on siis ju nagu trikster. No kuidas soovid, jah? Kes vilgub nagu noh, kategooriate vahel. No võime ka nii võtta, aga jällegi see on need asjad, kuidas meie proovime asju lahterdada, eks ju, et meil on need kaks klassi, seal passi peal vahepeal on midagi, mis hästi ei sobi ja ühtega teise pooli, siis me paneme selle sinna kuhugi vahele ja nad hästi ei sobi. Ma toon sulle teise samalaadse probleemi ringi, eegimine kaks tükki, mis bioloogilises valdkonnas on mõiste liik. Kõigile tundub, et see on väga selge asi, mis asi on liik, eks ju. Väga lihtne asi on ju, et seal on koer ja seal on kass ja seal on orav ja siis on pärnapuu ja kõik muu. Aga nagu sa hakkad minema kuhugi mujale, siis ühel hetkel selle mõiste kasutamine muutub järjest keerukamaks, eks ju. Noh, rääkimata sellega, et sellest, et noh, et see sama selle põhiliigi mõiste mitte toimimine on tekitanud ju ka selles bioloogilises maailmas nii palju proteste, et on välja töötatud palju erinevaid kontseptsioone.
väga erinevaid kontseptsioone, kuidas need erinevaid eluvorme käsitleda. Ma olen näinud kahte numbrit, 16 ja 30 on need erinevaid liigi kontseptsioone, eks ju, mis ka viitab sellele, et noh, tegelikult on raske seda paika panna. Ja kui sa nüüd, siin on veel teine pool, et ütleme, kui Linné oma vahel selle bioloogilise süsteemi tegi, eks see kõik, ta vaatas seda, mis oli meile kõige mõistetavam ja lähedas on, eks ju, on siis siin imetajad ja linnud ja taimed ja klassifitseeris neid nagu nii-öelda selgelt piiritlevatesse rühmadesse, aga kui ta oleks pinanud minema tasemele, kus kuskil on seened, eks ju, algorganismid, argid või limakud, ma kardan, et oleks oma, et täiesti jätta jäänud, sest et noh, seal ei ole ju seda morfoloogilist tervikut, mille järgi sa seda üksus saaks üldse defineerida, mis asi on liik seal, väga keeruline öelda, ja veel keerulisem on öelda, mis asi on indiviid. Seal tekivad ju probleemid sõna otseses mõttes, et kus kohas on see piir. Piir on ääretult difuusne. Isegi Peeter Lauritsa piir on ääretult difuusne, kui sa mõtled, mis sul seal naha peal on, eks ju, ja mis sul seal kõhus on. Ja mis mul pea sees on, sest me tegelikult, noh, minu mõelest nagu ei ole olemas sellist individuaalset teadvust, sest et see individuaalne teadvus on, see on alati osa ühisteadvusest. No me määratleme, eks ju, see oma ette küsimus on, et miks see niisugune individualistlik tunnetus, et ma olen midagi üks konkreetselt, eks ju, kust see tuleb, eks ju, et see on niisugune huvitav küsimus, mida üle võib debateerida, ma ei tea vastust loomulikult, kui ma peaks, ütleksin, et ma tean silmselgelt, ma oleks väga ennast täis. Ja teine, noh, kui me räägime selle indiviidi tasemel veel ka, ütleme, niisugusest, noh, inimtüübist kultuurilisest loomast, eks ju, et kui sa võtad ajarida, eks ju, ütle, kas Peeter Laurits, nagu sa praegu oled, kas sa oled sama persoon, kui sa olid näiteks 20 aastat tagasi. Oi, päris kindlasti mitte. No, ja vaat, see on samal ajal sujuv üleminek, eks ju, et väga keeruline on need asju niimoodi nagu määratleda, aga mõtlemiseks mingitel määradel meil on ikkagi tarvis seda, eks ju. Jah. No, igal juhul me oleme indiviid või oleme kollektiiv, igal juhul me vaatame viirust, püüame vaadata viirust, temast midagi aru saada. Kas viirus meid ka vaatab? Vaat, siin on jälle natukene sellist, mis asi on vaatamine? Tunnetamine. See on kõige laiemalt tunnetamist. Just, eks, et ma ei tea. Ausvastus on see, et ma ei tea loomulikult, eks. Aga nüüd me võime hakata see juurde konstrueerima ja igasuguseid asju, et kui kuskil on olemas mingisugune, võtaks selle tead Varela ja Maturana selle autopoieesi põhimõtte, kuidas nagu elu nagu defineerida selles mõttes, et me arutada saame, et kui meil on kaks mingisugust üksust, eks ju, mis sõltuvad väliskeskkonnast, nii sisendenergia kui väljamineku osas, eks ju, mis välja läheb ja samal ajal sees on teatud struktuurid, mis dünaamiliselt toimivad, et seda tervikut alas hoida, siis sellisel juhul see kognitiivsus on paratamatult vajalik, eks ju. Et sellest lähtuvalt võiks öelda, et ei saa olla elusorganismi, millel ei ole kognitiivsust, ainult et see kognitiivsus või see on väga erinev ja me ei saa seda defineerida läbi inimese. See on lihtsalt natukene nagu arrogantne, et sa arvad, et kõikidel peaks olema just selline kognitiivsus, nagu on Tiit Maranil ja Peeter Lauritsal. Kui võtame selle kõrvale mõne palmi, et tal peaks samasugune see olema. Ta ei ole ju samasugune, et see oma olemuselt samasugune olla. Ja nüüd viiruse juurde tulles, ma ei tea, ma ei oska sulle öelda, aga võimalik, et ma oleks liiga upsakas, kui ma ütleksin, et kohe kindlasti mitte. Et see oleks peaaegu mitte teaduslik, ma ütleksin, et kui ma välistaksin ilma, välistamine on alati teaduses väga keeruline, eks ju, et pigem ma kipuksin selle jätma sellesse kategooriasse, et ma ei tea. Jah. Igatahes mulle tundub selge olevat see, et kuidagi ta peab üles leidma ja välja valima nüüd mingisuguse molekulisegmendi, millega nüüd oma operatsioon sooritada. Molekulisegmendi ja sa mõtled, et millega ta haakuks nagu. Ja. Ja. No jah, võt, siin on nagu kaks poolt, et ma võiksin sulle vastu vaielda esmases lähenduses, et ei, aga see toimub juhuslikult. Võimalik, et see ongi juhuslik. Teisele, et see valikus,
kui me midagi valime, eks ju, kui palju valikus on ratsionaalsust ja kui palju seal on juhuslikkus, seal on ka alati juhuslikkuse määr ja jällegi need piirid lähevad ähmaseks. Jah, kindlasti. Et aegalt mulle tundub jah, et kui me ütleme, et noh, et kuidas me otsustame mingeid asju, et me kõik teeme väga ratsionaalselt, noh, tegelikult seal kuskil selle ratsionaalsuse taustas, kui sa hakkad erinevate valikute taha minem, seal on alati mingid taustad ja kuskil tuleb mingit ebamäärasust, mingist ebauskusid, mingeid valesid arusaamisid ja lõppkokkuvõttes juhuslikus osakaal on päris suur otsustustes. Ma arvan, et kõikides protsessides müra on, müra on ikkagi tohutult palju ja seda nüüd omakorda klassifitseerida läheb väga keeruliseks ja läheb pikale. Aga nüüd see kognitiivsus eluvormidel, noh, minule tundub see ka nagu täiesti enesest mõistetav. Küllap on tal erinevad määrad, aga ma osalt öeldes isegi ei usu nagu sellist hierarhilisust. Mulle tundub, et tõenäolisem, et lihtsalt nagu neid kognitiivsuse või neid teadvuse erinevaid vorme on lihtsalt tohutult palju, eks? Sama palju kui on erinevad eluvorm. Ma selles kasutan sõna eluvorm, mulle meeldib see eriti, sest et see vabastab mind nendest liigiraamidest, alamliigiraamidest ja asjadest. Eluvorm on küllaldaselt mõnusalt ebamäärane, aga samal ajal ka üldistav, et seda saab hästi kasutada ja ma olen kindlasti nõus jah. Ja isegi see määr on korra nagu riivas see sõna, et ma isegi ütleks nagu määr annab mingi võrdluse ühes teatud dimensioonis, eks ju, määr 10, 20, 30. Just, ja ta tekitab hierarhiat, mis on ebavajalik. Aga ma ütleks nii, et seal võivad täiesti erinevad lähtepunktid olla, kuidas see kognitiivsus võib toimida ja jällegi, kus on huvitav on see, et iljuti just mul liikusid läbi mingid päris huvitavad artiklid selles kognitiivsuse poolest, et kuskilt praegu tuli näiteks meelde on kollektiivne kognitiivsus, kui me räägime mesilastest, räägime sipelgatest. Keegi ei oska täpselt seletada, kuidas see toimib, aga ilmselgelt on mingi kognitiivne pool ka seal olema, mingi kognitiivne ja kollektiivne intelligents võiks öelda niimoodi, kuidas ta toimib. Ma ei tea, kas me peame teadma või ei pea teadma, on oma ette teema ja kui me ta väga lahti lammutame, kas ta on ikkagi päris see, mis ta on, eks ju. Jah. Ja see tähendabki nagu sellise hoopis teise oma ilma sisse piilumist. Ja kas see on üldse nagu kui kaugel, mis määral see üldse võiks nagu võimalik olla, et me lihtsalt ei loo omal illusiooni, et me noh nagu just nagu peaaegu mõistaks mingit eluvormi kuidagi seest poolt, kuidagi tema kontekstist lähtudes. No, kuidas ma nüüd alustaks nüüd sealt peale, et siin laua pool olen mina, Tiit Maran, seal pool on Peeter Laurits, minul minna sinu oma ilma. Ikka meeletult keeruline, eks ju. Kuidas ma peaksin sama elu elama, sama ajaloolise niukse järgnevuse läbi tegema, samu kogemusi, samu mis iganes piinu, ahastusi, asju läbi elama, saama mingeid afektiseisundeid, mida kõike, eks ju, selleks, et jõuda sellesse samasse oma ilma, kus sina praegu oled ja vastupidiselt täpselt sama, eks ju. Ja nüüd, kui me läheme, siis nagu, noh, me oleme ikkagi moodustame teatud ühte tüüpi eluvormid, eks ju, aga kui me läheme täiesti teistesse eluvormidesse, noh, võtame siit selle palmi või võtame mingi seene või, no räägime lihtsamalt, võtame põdra, eks ju, no mis kombel sa saad sinna sisse. Aga samal ajal me võime ju mängida. Mängime, eks ju, et me mõtleme läbi, et kuidas me oleme põder, et kuidas me liigume, eks ju, jälle metsavahel ja kui meil on hästi palju kogemust selle liigiga, me oleme sellega, noh, tihedalt läbi käinud, oleme jälginud tema tegevust, siis kindlasti mingisuguse aimduse sellest, et kuidas ta võiks seal olla, me võiksime äkki saada. Teine teema on jälle ju, kui me läheme nagu meist väga erinevatesse eluvormidesse, tuli praegu meelde film näiteks sellest, võibolla, et näinud 8 jalast, kus see scuba diver, kuidas ta on nüüd sukelduja, eks ju, sai mingisuguse suhtluse 8 jalaga. Eks ju, noh, kuskil pidi tekima mingisugune mõistmine kahe totaalselt
absoluutselt erineva eluvormi vahel, eks ju, taju, et kuidas need asjad tekivad. See on üldse üks huvitav asi, et vaata, nende erinevate eluvormide vahel sellist nagu üksteise nagu kas empaatilist või üksteise mõistmist või mõistmise hoidmise asja väga sagedasti ei ole, aga aegalt tekivad sellised täiesti kummalised nagu lühiühendused, võiks öelda. Teine film BBC's oli Lõuna-Ameerikas, see oli vist üks suuremat sorti alligaator, kui ma õieti mäletan, ja mehe vahelised suhted. Jällegi nagu raske uskuda, et neil võiksid sõbra suhted teha, need olid tõesti sõbra suhted, eks. Aga neid niisuguseid lühiühendusi väga sagedasti ei teki, eks, et seal peab olema mingisugune asi, mis ilmselt siis mõlema või vähemalt ühe eluvormi poolt lööb midagi traditsioonilist paigast ära, noh, see on halb väljendus paigast ära, kui ütleme, muudab seda mingisse kujusse, et selline asi saab tekkida. Ja ilmselt ta ikkagi, jah, kui ma nüüd mõtiskelen kas või seda, nagu ütleme, võibolla loomaja seisukohalt ka, eks ju, et kui sul on loom oma tavalises ökoloogilises kontekstis, kus on ka mingi kultuuriline kontekst, ta on seal täielikult paigas, eks ju, ta sünnib sinna sisse, nagu inimene sünnib oma kultuuri kontekstis, ta toimetab seal sees ja tal ei ole vajadust sellise asja tekkimiseks. Ainult kui toimub mingi nihe, näiteks kuskil kas lapsepõlvest, ta liigub mingisse teise vormi, noh, klassikaline näide võib inimese puhul see, mis on Maugli lugu, eks ju, aga neid selliseid samalaadseid juhtumeid on ju ka inimesest, kes on loomade pealt üles kasvatatud reaallugusid, mitte väljamõeldusid, kus tekib mingisugune teistsugune olemine ja vastupidiselt on ju ka need loomadega olnud, kus loomad ühel hetkel suhtlevad inimesega teistmoodi. Ja kui ma toon nüüd selle loomaaja konteksti, siis need loomad, kes on loomaaias, kes on olnud võib-olla kümneid põlvkondi, sadu ma ei julge päris öelda, on olnud täiesti teises kontekstis, kus ei ole selles ökoloogilis süsteemi, milles osal, et seda ju ei eksisteeri, et ta elab tegelikult selle inimese kunstliku kontrolli all, siis paratamatult see tähendab seda, et tal tekivad mingisugused hoopis teised sisemised kultuurilised suhted on ümbritsevaga ja teiste eluvormidega ja üks nendest on ka inimene, eks ju, et küsimus nüüd selles, et kas ta näeb inimesest endaga sarnasena või erinevana, raske küsida, ta ei vasta. Jaa. Shamanismis on ju üsna palju sellist loomaga samastumise püüdu, aga mingisuguse tootem või no ükskõik mis põhjusel olulise looma sisse minek nagu oma vaimus oma mõttejõuga, eks ju, ja mondu minegi selleks loomaks ja siis üsna lähedal seal kuskil on need libahundi lood ju hundiks jooksmised, et siiski nagu mingisugune sund meil nagu tundub olevat nagu sinna teiste eluvormide sisse minnas, seda ju esineb väga paljudes kultuurides, see ei ole nagu üks. Kus juures meist väga erinevates kultuurides. Väga erinevates. Ma ei hakka hinnangut anma paremaid või halvemad, see üldse ma kipun aroma, et natukene paremates kultuurides kui meie kultuur, aga see selleks. Ja sul on jah, vist õigus tõesti, sest nii palju kui ma lugenud olen isikliku nagu kokkupuute kogemust mul ei ole on ka sellist asja, näiteks mul tuleb praegu Uran Kaaslitega meelde see, et kui sa tahad šamaaniks saada sul peab tekima oma loom ja seal on siis omad need protseduurid, kuidas selleks šamaaniks saada, kuidas see seos selle loomaga saada, ta läheb natukene sellest meie tavapärasest scientistliku maailma loogikast välja, ta nagu ei mahu sinna sisse. Aga ma ei tahaks kohe seda nagu selle tõttu kõrvale lükata, sest paljusid asju on teadusega väga raske kindlaks teha, kui üldse võimalik. Et see nagu seose saamine mingi teise eluvormiga, selle taju saamine, võimalik, et seal on midagi tõesti taolist, et keegi looma liik või mingi eluvorm kasutame nüüd siin seda sõna, eks, et see jääb sulle mingiks niisuguseks nagu toetavaks tüübiks kuhugi sinna keskkonda, aga see on tavaliselt vaata nendes kohtades, kus see kultuur elab ikkagi puhtalt veel selles ökoloogilises keskkonnas on selle osa ja selle kultuuri põhiline määratleja on tegelikult ökoloogiline keskkond erinevalt meist, eks ju, kus me oleme enda ümber loonud väga kummalise
noh, monstrum keskkonna ma isegi nimetaksin ja me ei saa siit enam hästi välja, see defineerib meid nii palju, et me isegi ei saa aru, mida me teeme keskkonnale ja mida me teeme ise endale. Hästi kummaline vastuolu on, eks ju, et kuidas saada aru seda, mis on tegelik elu, kui sa elad tegelikust elast välja poole. Jah. Aga nüüd see suhtlemine nagu teise liigiga, eks kellel on kodus koer või kass või kasva akvaariumi kalad, eks ju, noh, me ju kogeme, et toimub suhtlus, aga enamasti me ei saa minu mõelest aru nagu mis tasandil või noh, nagu mis kombel see käib, ja küll koera kassiga, eks ju, noh, nad saavad aru meie intonatsioonist ja kehakeelest ja nii edasi, eks ju, aga noh, nüüd juba näiteks mingisugused kaugemad tegelased, kas või nagu, ma ei tea, akvaariumi kalad või putukad, keda peetakse või suhe on. Ja teise poole pealt on see, et sa saad seda suhet ka uskumatult üle innata. Sest sa targa Hansu lugu tead võibolla või tea hobusest, kes oskas arvutada. Oi, seda lugu ma tean küll ja no see oli väga, väga toredasti. Seal on nagu teine tausta, mis mulle kohutavalt meeldib, on see, et ma räägin natuke algusest selle räägi, loo, et leiti hobune, kes oskab arvutada, ta kopsis jalaga, kui omanik ütles talle, et kui palju on 6+8, siis ta kopsis ka peaga nii palju, eks, ja see toimis. Ja kõik kauväärsed akadeemikud, professorid, kesid koha peal, mõõtsid, vaatasid, tõepoolest oskab. Ja keegi ei oskunud lahendust leida, kuni siis ühel nagu algajal teadlasel, ütleme nii magistrandil, tuli äkki küsimus, et äkki me ei peaks ainult uurima obust, aga me peaksime ka tema omaniku uurima. Ja alguses öeldis, et hulluks läinud, mis mõte, me uurime obust, mitte omaniku, eks ju. Aga selgus, et on need mikroliigutused, mida obune suudab lugeda ja tänu sellele ta, et mikroliigutuste põhjal ta nägi, millal ühel hetkel oli see koht, kus nüüd oli see piir, mitu korda ta pidi kopsima. Nad on hästi tähelepanelikud, enamik eluvorme on, noh, ütleme, imetajad on palju tähelepanelikumad kui meie, eks ju. Ja vaat sealt see tuli asi, aga mulle just meeldis see nagu see teaduse poole peal, et kui sul on üks nagu teatud kontseptsioon paika pandud, siis seda öelda, et teie, et lükkame ta laiemaks, see kipub olema väga raskest, et sa oled selle raami paika pannud, eks. Vaat see on see lihtsalt, et aegalt võib väga üle hinnata neid asju, et sa võid minna sinna kuhugi uitama mingitesse kohtadesse ja teha valesid järeldusi, aga teise poole pealt, mis ma ise olen nagu läbi tunnetanud, et oma enda kogemuste põhjal, et üks kõik, kui sa mingi eluvormi, no kasutaks siin nüüd kitsamalt ikka liiki, väljendit pead toimetama, siis kui sa tahad sellega nagu eluga toimetada, nagu eluvormiga toimetada, mitte et ta on sul mingi füsioloogiline element, kus sa pead mingid katsed tegema ikka tükkideks ja nagu väga sagedasti ka teaduses tehakse, et siis ikkagi ainukene võimalus on see, et sa pead temasse suhtuma kui teise kognitiivsesse olendisse. Et ma mäletan seda omaaegset kogemust, et kui ma ülikoolis tulin, loomaaeda ja hakkasin naaritsatega tegelema, eks ma olin võtnud sisse seda niisuguse tavalise akadeemilise hariduse, mis sel ajal nagu sellest, et noh, loomad on kognitiivsed olevused, noh, eriti palju ei rääkinud, eks ju, et noh, sisuliselt ikkagi oli aru saamine, et nad on biorobotid, et neil puudub oma maailm, eks ju, et nad alluvad teatud sisemistele reeglitele, mis on läbi evolutsioonikäigu tulnud. Ja noh, läbi selle proovisin ka kuidagi kangesti siis neid paljundusprogrammi või paljundusprogrammi seal loomajas tegema hakata. Aga need mudelid ei töötanud, eks ju. Nad läksid oma aeg, noh, mõtlemismudelid või niisugused, mis oli ette antud, et kuidas mingi füsioloogia peab käituma või kuidas loomad peavad käituma. Aegalt käitusid, siis käitusid teistmoodi, eks ju. Ja võt, ühel hetkel tekis see tunne, et tegelikult kui sa selle teise eluvormiga toimetad, et sul peab olema mingi sisemine respekt, et sa pead hoidma kogu aeg seda sisemist respekti. Ja vaat nüüd on see, et kas see on minu fantaasia või juuslik kokkusakkumine, aga sellest hetkest alates, kui ma suutsin enda jaoks ära defineerida seda, et sa ükskõik, mis sa selle loomaga teed, isegi kui sa oled sunnitud ta magama panema, noh, ütleme tapma siis, eks ju, mingitel põhjustel, sa pead igal juhul sellesse teise eluvormi suhtuma sisemise respektiga. Et sealt see nagu naljakas asi, et jah, et paljundusprogramme nagu mängime jumalat, aga teise poolt see on nagu mingi kummalisel kombel nagu kahe erineva eluvormi vaheline koostöö. Et
ja see on nagu oluline, et ma olen seda enda sees kogu aeg kannud, eks ju, et alati peab objekti vastu, objekt on halb sõna siin, eks ju, teise eluvormi vastu olema sügav respekt, see on täpselt samasugune kognitiivne olemus, nagu sa ise oled, eks ju, see, ma ei mäleta nüüd, kes see oli see, kellel on see tuntud ütlus, et kui sa vaatad, et loom saatab sul otsa, siis arvestad, et tema näeb sind ka, et see annab selle kognitiivse poole väga hästi välja. Jah, jah. Minu mõelest seda maksab alati metsa minnes nagu tajuda, et mets vaatab sind tuhande silmaga. Ja... Just, ta tajub sind, eks? Ja no silm nüüd, eks ju, niisuguses kujundlikus. No silm muidugi kujundlikus, sellepärast, et noh, meid ju skaneeritakse veel lisaks väga paljudes nagu teistes piirkondades, mida me ise üldse ei kogegi. Just, ultra ja infraheli. Ja, millest me ise midagi ei suuda tajuda. Jah, just nimelt. Et... see muudab minu mõelest metsas viibimise palju rikkamaks, huvitavamaks. Ja siin ma leian alati nagu sellise, noh, metsas üldse, kui ütleme sellest meie teis keskkonnast välja minnes järsku, vähemalt mina tajun seda nagu vabanemist, et nagu mingisse, mis ma olen kuskil kirjutanud, et sa korraga nagu, sa oled nagu väljas, aga samal ajal oled sa kodus, vaad selle tunde saavutamine, et kaks nagu niisugust asja saavad oma vahel ootamatult kokku, et see tekib tavaliselt selle looduskeskkonda minemisega alati taju, et mõnes mõttes sa oled oma enda kodust väljas, aga samal ajal oled sa kohale jõudnud ja sa oled kodus, eks ju, või niisuguses oma keskkonnas, et hästi, hästi kummaline tunnetus. Praegu me oleme jõudnud vist nagu looduskultuuri mõiste juurde põhimõtteliselt. Jah. See minu jaoks on üks, kuidas öelda, keskselt oluline mõiste, mõnes mõttes eksistentsiaalselt oluline mõiste. Vist Timo Marani poolt on tulnud see definitsioon kunagi, et looduskultuur on see osa siis meie üldises kultuurimaastikust, mis tõlgendab sellesse teis keskkonnas elavasse kultuuri tegelikult selle ümbritseva tähendust, eks ju. Siin natukene tuleb naljakas see mõiste, et see joon loodus ja mitte loodus, eks ju, et inimene on siin pool, ta nagu ei oleks loodus, kuskil on seal loodus, eks ju, noh, looduskaitse mõiste on samamoodi, on, seal on teatud niisugune pinge on sees, mis mul eriti ei meeldi selle vahe tegemine. Ja tal on nagu, noh, vaata see sama, et me elame väljapool konteksti, eks ju, ja et kui me no, elame... Minu mõttes see väljapool konteksti elamine, seda näitabki juba see looduskaitse mõiste. Just, et, jah. Ühesõnaga, et, no, et see, et kui meie kaitseme loodust, kui ometigi, noh, nagu eelkõige loodus kaitseb meid, sõnaga, et noh, et nii pea, kui see keskkond hakkab, jääb haigeks, eks ju, siis meil hakkab ju väga, no, väga halb. See kooskõla, kus me oleme selle konteksti osad, eks ju, et kui see kontekst läheb paigast ära, siis seda korrigeeritakse, seal ei ole teist võimalust. Me oleme selle osa, seal on teatud piirid antud, eks ju, ja kuna meil on antud see kultuuriline võime tekitada endal illusiooni, et me oleme erinev välja pool seda, eks ju, siis selles on väga suured riskid. Ja võt, see looduskultuuri osa just ongi see, et ütleme jälle, kui me lähme nüüd sinna põliskultuuride juurde, kes elasid seal keskkonnas, me rääkisime ennem, eks ju, siis seal see kogu kultuuri olemus oli tegelikult ju määratletud sellest keskkonnast. Nii nagu ta meie ümber olivad seal need, et kust on mingid asjad tulnud, kus on esivanemad loomad asjad olnud, eks ju, kes on loonud maailma, need olid alati seotud nagu teiste eluvormidega. Valdavas enamas, nii palju kui ma tean, muidugi alati on kindlasti ka kuskil erinevusi olemas. Ja vaata nüüd, meie oleme siin ju selle tehislikus keskkonnas ja kogu see kosmoloogia, mis meil on, see on kuidagi hoopis teistsugune, eks ju. Ja see tähendus, mis on väljapool, me ei suuda seda mõista enam. Siin on ka need naljakad asjad, mis ma siin noh, rohepöörde vaatel võtan, et me räägime, eks ju, et me peame looma uue tehnoloogia, teisliku tehnoloogia, selleks, et energiat saada, selleks, et elada keskkonna kooskõlas, aga põhi olemust, mis on selles kultuuris nagu kasvu ja progressi ja teatud imperialistliku fenomeeni, seda me muutma ei hakka. Ja seal on nii tugev vastuolu sees, kusjuures seda on, kui see kultuuri piiri sisse jääda, siis ei ole sellest võimalik mõista, sest et lihtsalt sul on need raamid ümber mõtlemises, siin on vaja mingit tõuget, et seda nagu välja lükata, et naha, et mis on need raamid ja kui kitsad tegelikult need arusaamise raamid, see ütleme, et tänapäevase lääne ühiskonna kosmoloogia, et kui kitsas ta tegelikult on,
maailm on palju teistsugusem ja siin on nii palju erinevaid mõistmisi, ütleme siis neid suuri narratiive või religioone või kuidas mütoloogiaid, kuidas sa soovid nimetada, eks ju. Et lihtsalt küsimus on see, et see praegune meie ühiskonda kandev kosmoloogia, jälle kord on narratiiv, mütoloogia, et mulle tundub, et see on nii tugevas vastuolus, et see vajab muutmist. Ta muutub nagu nii. Ainult, et küsimus on see, et kas see muutus tuleb väljapoolt või me suudame sisemiselt läbi selle looduskultuuri taju tekitada seda muutust. Kasulik oleks ju ise tekitada, sest minu mõelest nagu see põhiline müüt või see juurmüüt, mille külge me oleme kleepunud ja millest me ei oska vabaneda, on sõjamajandus, kus me oleme noh, aastatuhandeid on olnud nagu sõjapidamine, röövimine, on olnud selline väga keskne ja oluline majandusharu. Ja täpselt samamoodi me oleme keskkonnasse suhtunud nagu, noh, millessegi, mida tuleb vallutada, kus tuleb... Ja, siin tekivad nagu mõistelised raskused jälle, et kui vaatate neid põliskultuure, siis kultuuri erinud osad ikka oma vahel materdasid, eks ju, et see käis ikka, üks käidi sõjakäikudele asjadele. No see ongi, võt siin nüüd minu mõelest nagu selle müüdi tugevus ilmnebki, mm-hmm. et me paneme nagu kohe ühte ja samasse patta, eks ju, nagu erinevad konfliktivormid, sellepärast, et üks asja on see, kui tekib mingisuguste gruppide vahel tülid, eks ju, mingisugused noh, affektid, hõõrumised või siis huvide põrkumine, eks ju, seal noh, võitlus näiteks seal veepärast või. Mm-hmm. Teine asi on see, kui lihtsalt ühesõnaga su majandus sellest nagu sõltubki, ühesõnaga sa istud laeva nagu viikinge, eks ju, sõidad tonti ab kuhu, et seal röövida. Jah, ta on muidugi tekinud erinevatest kultuuridest, aga muidugi noh, meie kultuuri ta ilmselt on eelkõige kandunud ikka sellest Rooma ekspansionismist, mis ju sai püsida ainult selle läbi selle, et ta kogu aeg laienes. Ja see on kuskil jäänud sellesse tänapäevase kultuuritüüpi sisse, eks ju, kõigepealt oli see koloniaalpoliitika igale poole laiali minna, igal poolt võimalikult palju võtta, et tema maa saaks kasu, väga sarnane Rooma süsteemile tegelikult hakkad mõtlema, eks ju. Ja kuskilt teise poole pealt tuleb ju täpselt sama osa ka, ütleme, selle elurikkuse osas, eks ju, et järjest rohkem, kui me teeme uuringuid, siis uuringute valdav osa uuringute põhiidee on, kuidas me seda saaksime ära kasutada. Mitte nii palju, et kuidas mõista, aga kuidas me saaksime ära kasutada. Et huvitav on, ma ei tea, kas oled lugenud, aga kunagi Maailm ja mõnda sarjas oli Przewalski reisikirjeldused, kus ta käis praeguses Kasastanis ja need olid täiesti uued maad. Ja kuidas ta on kirjutanud seal siis kogu aeg, et need oleks impeeriumile väga vajalikud alad, sest et me saame sealt seda teist ja kolmandat. No sama oli James Cooki reisidega, seal ei olnud mingit vahet, see oli ikkagi see laienemine, et kust midagi saada, selline jällegi sinna Rooma tüüpi läheb kuhugi sisse. Roomast, kas me ei saanud mitte ka maaomandi mõistet? Eraomand, no seal on need vormid on muutunud ajas, eks ju, et ütleme see viimane nagu eraomandi mõiste päräneb seal kuskil maaomandit ma pidasin silmas. Jaa, seda küll jah, aga ta oli nagu lään, eks ju, et ta ei olnud nagu juriidilises mõttes, eks ju, maaomand oli natukene teist tüüpi, vähemalt nii ole mina sellest aru saanud. Aga jah, et see nagu nükkene kuidagi see imperialistlik lähenemine ju on tänapäeval ka kõik see, et kuidas kuskilt midagi saada. Ja. See tähendab laienemist, eks ju, tähendab kasvamist olukorras, kus me ei saa lõputuna kasvada, eks ju. Vaat see nagu põhiideoloogia minu jaoks on, et kas ta on see imperialistlik laienemine või see on keskkonna ära kasutamine, et kuidas võimalikult saada millegi asja jaoks, kus juures me aegelt isegi ei saa aru, miks meil seda kõike tarvis on, eks ju, et me räägime siin heaolu kasvast, aga see on suhteline mõiste, et millal on heaolu küllaldaselt, et jällegi kui nüüd minna selle heaolu teema poole tänapäeva ühiskonda ja vaadata seda põliskultuurilist kanti, ma ei räägi nüüd seda industriaalühiskonna enda algusaega, eks ju, kus noh, töölisklassi elu oli ikka kohutav, see oli õudne, aga läheme sinna varasematesse aegadesse, siis tegelikult selleks, et ennast elus hoida,
oli vaja märkimisväärselt vähem panustada kui tänapäeval. Vähemalt noh, võtame selle Marshall Salinsi klassikalise uuringu kiviaja ökonoomia, eks ju, seal on ta väga ilusasti seda välja toonud ja siis on küsimus, kus juures väga palju aega jäi kultuuriliseks tegevuseks, vabu aega suhtlemiseks ja toimetamiseks, siis tänapäeval ju vaata, kuidas me toimetame, eks ju, et me kõik ju jookseme pidevalt järjest rohkem ja rohkem ja rohkem, siis tekib küsimus, et miks seda tarvis on, uue mobiiltelefoni jaoks või uue auto jaoks, kas see teeb meid õnnelikumaks, teeb see meid vabamaks, annab see meile rohkem aega. Siis tekib see nagu mingi kummaline ring, millest enam nagu ei ole võimalik välja tulla, sest see on meie kultuuri kontekstis, me mõistamegi asju niimoodi. Ja kui sa sealt välja astud, siis pilt läheb kuidagi väga skisofreeniliseks kohe. Ja aegalt sa sellest pildist lähed ikkagi välja, sa lähed Hiiumaale, sa lähed loodusesse või kuskile mujale, metsa, kui iganes, eks ju. Ja siis sa leiad teistsuguse olemise. Ja ma ise enda sees olen mõelnud seda, et kui niimoodi ära käia sellest noh, nagu töisest keskkonnast, et see on nagu ütleme mingi taustsüsteemi korrastamine. Et sa paned ennast jälle paikast, et ma tunnetan seda, et kui ma olen väga pikka aega siin olnud, ma muutun niivõrd selle süsteemi osaks, et mul hakkavad sisemised pinged tekima. Mul nagu väärtusinnangud lähevad paigast ära ja mul tekivad pinged sisse ja selleks, et noh, asju panna õigetesse vahekordadesse, ma pean korra välja astuma. Ma pean selle stabiilsuse tasakaalu paika saama ja siis ma tulen siia ja ma suudan noh, selles kontekstis, mis meie ümber on, edasi toimetada. Aga midagi ei ole teha, kui väga kaua olles ühel hetkel takab jälle alla neile, mis sa pead jälle minema, et noh, et seda mentaalset poolt nagu korrigeerida. No aga kaua sul võtab aega Hiiumaal kõigepealt, et nüüd nagu uuesti see selline tasakaal üles leida? See ju ei juhtu kohe. Ta ei juhtu kohe, eks ju. Ta on ilmselt mitmes järgus, et üks moment on see, et kui sa kohale jõuad, siis on vaata see, et ma olen kohal tunne, eks ju, et ma olen tagasi, nagu kuskilt ekspeditsioonilt tulnud, ma olen tagasi jõudnud, mingi rahu tuleb. Aga noh, seal natukene sõltub ka selle nagu sellest olukorrast, et kui palju sul sees seda pinget on ja mis ma olen leidnud alati on ülioluline on lihtsalt minna mets. Ja tavaliselt kõige parem võimalus on see, kui sa võtad mingi raja, mitte mingit rada, mis on inimese poolt tehtud, aga sa lähed suvalist metsas käiku mööda, huitad, lased ennast lahti nagu kõikidest asjadest. Noh, umbkaudselt sa ikka tead, kus kohas sa oled, et jumalt sa ilma ujumata ära ei saa, eks ju, sa oled seal kinni. Et siis see nagu ühel hetkel nagu lööb selle rütmi paika ja taju paika ja noh, teine, mida ma olen pidanud hästi oluliseks on... Seda võiks nimetada võibolla ka mingis mõttes meditatsiooniks, et kui sa leiad mingi mõnusa koha, kus istuda, sõltumata ilmast tegelikult, et sa lihtsalt istud, paned silmad kinni ja lülitad kõik välja. Ja vaat siis, kui sa aeglaselt avaned jälle, siis see keskkond hakkab, nagu sa näed nagu seda teist moodi, et sul ei ole neid mõtte niukseid, see on see asi, seda enam paigas ei ole, eks, et sa näed nagu seda tajud, seda tervikut, nagu ta ümber on. Ja see on ääretult õnnestav tunne. Ja vaat see on, vaat, kui sa sellest läbi lähed, vaat siis on vaba. Siis on jälle vaba kõik. Mm-hmm. Selles mõttes näiteks teised eluvormid, kes seal nagu metsas oma kontekstis elavad, nende heaolu on ju palju suurem kui meil. Suhteline küsimus, aga nad elavad kontekstis, eks ju, ja kuna nad seal elavad seda konteksti, siis neil ilmselt see probleem sellest, et kas nad on oma eluga rahul või ei ole rahul, sellisel kujul ei ole, meid kannab see kogu aeg, eks ju, et meil on mingid võrdlused, mingid innangud, kes saab rohkem raha, kes saab rohkem vähe, kellel on suurem korter, kellel väiksem korter, eks ju, kellel parem töökoht, kellel halvem töökoht, et see toimib hoopis teist moodi. No see kontekstid on nii ääretult erinevad, eks ju, mis on. Ja nii ta on. Aga sellega on, ma räägin ühe loo, see nüüd natukene läheb kontekstist välja, mis muga juhtus vist, kas ta oli eelmise aasta suvel äkki või?
ma pean mesilasi. Ja siis nägin ühel hetkel, kuidas tuli vapsik, noh, kes suudab päris palju esilasi nahka panda ära viia, kui neil see aeg on, kus nad lihast toituvad, eks ju. Ja ma nägin, tähendab, kuidas ta võttis selle mu mesilase, eks ju, ja viis minema. Ja see on huvitav, kuidas toimus mingisugune, see on mõistuslik tegevus, aga ma nägin, ta oli maas, ma astusin talle peale, tapsin ta ära. Ja vaat see jäi mind painama, et miks seda oli vaja teha. Eks ju, et ma tegelikult segasin vahele protsessidesse, mis ei puutunud absoluutselt minusse. See oli mingid teised eluprotsessid, mingid teised liinid, mis toimusid. Vapsik oma vajadusega süüa saada, need mesilased, kes ta võttis. Tema tegi seda, mida ta pidi tegema, eks ju. Mesilane oli nii, nagu ta oli. Miks oli mul, kui mingil teisel eluvormil, järsku vaja otsustada, et näed, neetud, sa võtad mu mesilase, ma löön su maha, eks ju. Täiesti idiootlik käitumine, aga vaat kuskilt sügavalt intuitsioonist tuli ta välja ja jäi pärast kummitama, et miks nii teha. Ja neid käitumise vormi meil, neid asju, et nagu kättemaksu või sellist asja on palju ja vahele segamine asjades, kus me ei peaks vahele segama üldsegi oma käitumisega. Et hästi huvitav kogemus oli, ma seda kogemus tahtsin jagada. Eks inimese teadvus nagu ongi selle poolest natukene erinev mingitest muudest teadvustest, et me suudame veel nagu seda enda teadvusse protsessi nagu tagasi vaadata, eks ju. Mm-hmm. Ja siis sa tundsid seda tunnet, et sa tegelikult sattusid ja nagu peeglite vahele, kus hakkasid seda niimoodi lõpuni või lõputult peegeldama seda situatsiooni. Aga nendest vanades loomismüütides loomad vanasti olidki inimesed. Paljudes müütides formuleeritakse seda just nii. Aga igal juhul nendes kosmogooniates loomismüütides on loomadel ja lindudel ja kaladel ja kõik võimalikel elukatel kagi kohtalt suur roll, maailma loojad ongi mingisugused loomad. Ja miks see maailma loomine on varasematel kultuuridel loomade kätte antud? No, siin on üks selline tüütu küsimus, miks? Me võime leida seletusi, aga kas me vastuseid leiame, see on oma ette teema, eks? No, kõitsime siis seletusi. Ilmselt nagu üks kõige põhilisem on see, et maailma loomise seletus, ilmselt see tuleb sellest küsimusest, et kes ma olen ja miks ma olen, eks ju, mis kuskil on ilmselt kõiki kultuure kummitanud teatud hetkest märgin inimkultuuridest praegu, eks ju. Ja selleks, et sa saad paika panna ennast siia sellesse keskkonda, leida küllaldaselt seletusi, sa pead looma mingid lood. Ja siis sa lood need lood ja kui sa oled põliskultuur, ma pean nüüd sellest, kes jälle elab selles ökosüsteemis, siis paratamatult see määratleb ära, et sa võtad sealt mingid elementid, eks ju, mis seda toimetavad. Muidugi neid kultuure on nii tohutult palju ja erinevused on tohutult palju. See jälle see, ütleme, selle põliskultuuri ühise nimetajalla viimine, see on niisugune lääne maailma nagu tagasi vaatvalt ülim lihtsustatus. Et seal on uskumatult palju erinevaid, on seinast seina müüte ja arusaamine. Aga ilmselt kõige loogilisem koht on, et sa võtad oma väljast mingi asja ja ta peab millegi pärast sobima sulle sellesse seletusse. Ja ma ei tea, kas mind füüsikud löövad maha pärast, kui ma hakkan oma värkmist juttu praegu sulle rääkima, aga me võtame seda nii-öelda suure paugu teooriat. Eks ju? Et see on üks hästi huvitav asi, on, et seal on taga mingid matemaatilised mudelid, mis peelduvad paljudel eeldustel, et toimus mingisugune asi ajas, mis meil on täiesti hoomamatu, sest meie mõtlemise aparatuur, meie mõisted, need ei saa toimida keskkonnas, kus ei olnud biosfääri, kus ei olnud õhku, kus ei olnud aineid, elemente. Ja kui me nüüd proovime selle suure paugu panna, siis juba see sõna suur pauk
sellisel ajal sellist asja ei saanud olla, eks ju, noh, pauguks pidi olema mingid asju, mis sai toimima, pidi olema mingi kõrv, kes seda suutis kuulda. Et kas me tahame või ei taha selle matemaatilise mudeli, mis on loodud, me oleme tegelikult, me räägime sellest, kas ta on vale või, kes on oma ette teema ja ma ei hakka seda vaidlustama, ma olen absoluutselt ebakompetentne selles osas. Aga lihtsalt, et see peegeldus, mis meie kultuuri on loodud, see on toodud meie kultuuri teatud loomise loona, suur pauk. Aga siin ei ole midagi teha sellest loodusliku keskkonnaga, mis varasemad need nagu põliskultuuri müüdid olid. Me oleme müüdi loonud mingisuguse energia või mingi niukse noh, plahvatuse näol, eks ju, et hoopis teissugune alus. Et siit võib ka öelda, et noh, et miks siis tänapäeval ei ole, eks ju, loomade poolt, aga noh, keskkond on teissugune, ma olen teise aluse loonud sellel. Ja kui ma sul ausalt ütlen, siis puhtalt nagu luulelises mõttes mul näiteks see sama järvekauri müüt, kes maailma lõi, eks ju, tõi muda maa sealt merepõhjast, ta on nii poetiliselt ilus, mulle meeldib ta palju rohkem. Ja minule ka meeldib ja need munadega maailmade loomise lood ja noh, neid poetilisi ilusaid lugusid, neid on tohutult palju, üks kaunim ta on, kui teine. Ta on seletus, eks ju, mingi seletus ja ta jääbki nagu müüdi looks, sest tegelikult me elame selles konkreetses ruumis, selles konkreetses kontekstis ja see, mis juhtus seal miljardeid ja miljardeid aastaid tagasi, ta võis nii juhtuda. Olen väga nõus sellega, aga me elame siin praeguses hetkes ja meil on siin oma kultuuriga väga suured probleemid. Ja see Järvekauri lugu on tegelikult noh, puudutab meid praegu hetkel palju lähemalt, palju konkreetsemi ja valusemi. Aga nüüd need maailma loomised, kuidas maailma loojatena taimedega lood on? Tead, ma mõtlesin selle peale ja mul on nagu läbi udu tuleb, et ma olen kuskilt lugenud mingis kohas, kus on ka taimedega seotud maailma lugu ja ma ei suuda meenutada. Mm-hmm. Nagu kuskilt ma olen lugenud, aga mis see oli, vaat, kui sa loed igast erinevaid asju, siis kuskil need, mis on varasemalt loetud, kaovad kuhugi nagu hämarustesse kõrvale ja ma ei suuda enam praegu meenutada. Aga muidugi loogiline on see, et enamikel juhtudel see, need loomise lood on ikkagi seotud nagu inimese eluvormiga sarnaste vormidega, eks seda taim kipub olema teistmoodi. Kui me räägiksime veel limakutest, maailma loojatest või seentest, eks ju, või bakteritest, mida sellel ajal ei teatudki, noh, see ei saanudki seda lugu ju tella sinna taha, seda seletust, eks. Ta peab ikkagi kuidagi olema seotud mingi objektiga, mis selles kontekstis, kus põliskultuur toimis, omas mingit teatud olulist rooli. Mais. Mais. Mais oli. Ja nüüd praegu tuli meelde üks, mis on kõige standard, eks ju. Et, ja. Et see on küll üks oge. Aga kindlasti on need veel. Mulle tuleb ette. Need on mõned veel. Neid on siin ja seal. Ja ma olen seda osalt öeldes imeks pannud sellepärast, et noh, tegelikult nagu see taimne kontekst, mis meid ümbritseb, on tegelikult ju kõigile kultuuridel olnud nagu kohutavalt tähtis ja noh, ikkagi ütleme noh, juba ikkagi sellisest metsaelust alates ikkagi esmatähtis minu mõelest. No kurilus oli põhiliselt energiaallikana oli põhiline. See, mis sa jahist sai, see oli väikene see lisa, mis saadi mõnikord väga rikkalik, aga põhi toidust tuli ikkagi läbi kurilus. Ja öelda, et see toit oli alb, oli märkimisväärselt rikkalikum ja mitmekesisem kui ütleme see, mis oli seal põllumajandusperioodi. Ma tahtsin algperioodil öelda, aga see on nii pikk see üleminek ja nii ähmane, et siin tegelikult seda joon päris täpselt nagu tõmmata ei saa, kus juures noh, siin ilmus, kas oli eelmise aasta tagasi raamat pealkirjaga, et kuidas kõik alguse sai, mis räägib just nendest kiviaja tsivilisatsioonidest ja kui ootamatult erilised on, niin seal tuleb ka välja, et ega see ülemine kurilisust ja sellest jahipidamisest sellesse noh, täielikult ainult siis põllumaadusliku kultuuri peale, see oli väga keeruline ja raske, väga sagedasti mindi üle, mindi ja tuldi tagasi. Jaa, käis... ta oli valuline protsess, üldsegi mitte lihtne, aga nüüdugi ta tekitas selle võimaluse kapitali akumulatsiooniks ja noh, siin me nüüd oleme oma asja. Jaa. Aga söögilaud oli kahtlemata palju rikkalikum ja väga tervislik kahtlemata. Ma võtan Levi Straussilt, ma lugesin
kas ühesõnaga keegi Lõuna-Ameerika rahvas, kelle juures ta loendas sõnu ühe inimese käest, ta sai peaaegu 2000 taime sõna. Noh, praegu taksonoomidel noh, mis tuleb võrreldavalt. Jah, võt seal on ka see, et see eluvorm, see taim, see ei ole ainult määratletud selle nagu nimega, aga sellega kaasneb see konkreetne tähendus, ja. Mis sellel taime eluvormil on, eks ju siis selle kultuuri jaoks, kuidas seda kasutada, mis moodi kasutada ja nii edasi. Kunagi, no see on nüüd palju aega tagasi, kui ma olin Põhjalaoses, kolasin ringi ja siis käisime metsas koos selle animistide küla, kus ma elasin, siis viidi meid nende pikkade longboatidega üles õhtul, siis lõkke ääres istusime ja Buda Mungast, kes oskas inglis keelt, siis tõlkis meid ja siis me käisime ringi ja ma küsin ravim taimede kohta. Ja siis ta vaatas ühele poole, ütles, et vaat see taim hakkab, aitab selle vastu, see taim aitab selle vastu, see taim hakkab selle vastu. Ja siis oli mingi, ma ei tule enam meelde, mis haigus, mis oli sinna alale uus tulnud. Ja ma ütlesin, ma teen Krutskiga küsimuse, et vaatan, et ta nüüd ütleb mulle mingi jama, eks ju, aga et noh, mis selle haiguse vastu aitab, et see, ei, selleks peab linna minema, et selleks me ei tea, mis selle vastu aitab. Aha. Et lihtsalt see oli nii uus asi, nad, et neil ei olnud kogemust, eks? Kus see kogemus tuleb, on oma ette huvitav teema, aga nagu see viitas sellega, et ikkagi see, kui sa elad kontekstis, need teadmised tulevad kuskilt kaudu kummalisi radu kogemustest igast teisimoodi, aga ta teadis, mida ta rääkis. Ravintaimed on üldse üks kummaline teema, et tegelikult ju praegune farmakoloogia põhineb ju nii tohutult palju nagu nende taimedelt leitud molekulidel ja noh, nagu nende edasi sünteesimisel edasi arendamisel, aga see on ju ka nüüd tegelikult alles viimase mõnekümne aasta areng, eks ju. Et siia nii kogu aeg me oleme ravinud ennast ikkagi taimede väega ja kas nüüd see selliste nutikate molekulide tootmine, kas see on nüüd mingi taime viis nagu liigi üleseks suhtluseks või no, maailmade vaheliseks kommunikatsiooniks? Ja, siin on, minu jaoks ta vist hakkab liiga kaugele minema, aga ravim taimedega on jah, ütleme, no, et seal on see, et mida sa nimetad kommunikatsiooniks ja siis tekib küsimus, kas nüüd üks molekul omab ka mingit kommunikatiivset võimet või kuidas iganes, et selle väga keeruliseks asi vähemalt meie mõtteraamides. Aga ravim taimedega ma laiendaks seda veel, eks ju, et neid raviomadusi on ju ka loomsetel igasugustel vormidel tehtud, kui me võtame seda kogu Hiina traditsioonilist meditsiini, mis tekitab meeletud probleemi maailmas praegu ohustatud liikidele, eks ju, siis ühel pool kiputakse seda väga tugevalt, nagu ütleme, et neetud Hiina traditsiooniline meditsiin, aga probleem ei ole niivõrd palju see traditsiooniline meditsiin, millel on väga sügavad juured, ajaloolised juured, aga selle kommertsialiseerumine. Et ta muutub tegelikult peaaegu enda antipoodiks ühel hetkel, kui sa hakkad tale andma kaubanduslikku niukest vormi, eks ju, et noh, kui on vaja järsku tuua sealt Ameerikast mingit asja või siis Aafrikast, millel tegelikult selles vanas vormis ei on tähendust, sina tekivad müüdid juurde. Ja selle taimede ravimise ja selle puhul on ka huvitav, et noh, et kui öeldakse, et vaadake, mis nad Hiinas teevad, kui seal oleks läinud keskajal näiteks kas Pariisi või Londoni turule, siis see, mis seal turul müüdi ja mis oli apteekides müügil, see on praktiliselt samasugune, ainult muidugi nendest eluvormidest, mis siis seal ümbruses olid, kas tal on raviomadused. Me võime vaadata nende nutikate nii-öelda molekulide osas ja me võime öelda, et tal ei ole. Väga sagedasti me ei ole suutelised seda kindlaks tegema ja ilmselt ka ei ole, aga teise poole peal hakkab see teine asi, mis on oluline, mida mulle tundub, et nagu alati, mitte alati, aga väga sagedasti tänapäevane meditsiin nagu alahindab on selle oma sisemise ravivõime vallandamine. Me ei saa praegu öelda seda väljendit, mis öeldakse, eks ju, kus sa annad nagu mitte midagi, aga inimese usk vallandab selle terveneva protsessi. Et
aga eesmärk on ju, et organism saab terveks, eks ju. Ja nüüd, kui sa annad talle mingi asja ja ta teab, et see tõesti ravib, siis ta sellega paneb oma organismi ise paljusid asju ravima. Alati see ei tööta loomulikult, on väga raskeid haiguseid, aga teatud puhkudel ei saa nagu ala hinnata ka selle ravi tegeliku olulisust. See läheb nüüd on üsna ketserlikud mõtted, mis ma räägin tänapäeva meditsiini osas, aga need toimivad tegelikult. No platseebo kahtlemata toimib ja see on noh, tegelikult ju noh, me ei saa vist öelda päris igatsugune ravi, eks ju, noh, luumurrud kindlasti paranevad natukene teisiti kui mingisugune vaimuhaigus, aga siiski inimese paranemisel on nagu iseenda tunnetamine, iseenda mõjutamine, iseendaga kõnelemine, tahe, eks ju, see on ju nagu kõige esmasem asi. Ja noh, mis iganes seda toetab, see on hea. Me elame tegelikult ju sellises lugude ja müütide maailmas, et me noh, kogu meie see teadvus ja meie enda identiteet ja enese tunde, see sõltub hirmus palju nagu sellest, mida me milliseid lugusid me räägime ja mis mänge me mängime ja mis nalju me teeme, et kust siis jah, need müüdid nüüd õieti, kes need müüte välja mõtleb või kust need tulevad? Ma ei oska öelda, mulle tundub. Noh, need müüte ja lugusid on hästi palju, räägitakse vaata neid linnalegendid, mis kuskilt tulevad ja küsimus tuleb, et miks nad tulevad ja mulle tundub, et see aeg, mis meil praegu on, et siin nende müütide hulk on väga tihenend ja noh, see on täiesti hullumeelseid ideid, mis liigub inimeste peas ja kui ümber siis koonduvad jälle inimesed, et seal tekivad niisugused väiksed subkultuurid, grupikesed, eks ju. Ja noh, ja siis ka vastupidiselt tekib nagu üsna vihane reaktsioon. Ositi ta on ka õigustatud, sest et kui see hakkab ühel hetkel nagu mõjutama inimeste tervist, eks ju, siis peab tõesti mõtlema, et kui mõistlik see asi on, eks ju. Aga mulle tundub, et see praegune aeg, mis meil on, et see kutsub otsima uusi müüte ja uusi seletusi, sest kuskil paratamatult see taju on selles, et need müüdid või need seletused, mis meil praeguses ajas on, eks ju, noh, kas või räägime selles materiaalse olu pidevas kasvus ja siin kuskil, noh, see, et me kõik peame tohutult toimetama, et saada järjest rikkamaks ja rohkem varandust saada ja kõike seda poolt, et see enam ei tööta. Ja kuskil alateadvuslikult on see nagu mingi uue nagu ruumi tähenduse ja elamise tähenduse otsimine, et kes sa oled, miks sa eksisteerid, kuidas sa mõtestad oma maailma. Tavaliselt vaata, kui on, ma olen vaadanud neid, uskin hea mulle tuleb ette, on kõige parem näide on see, et kui seal hakkas hävinema see nagu vana traditsiooniline kultuur, et siis tekisid kimäärid. Kimääruskumused, eks ju, mis ei sobinud eriti mitte kuhugi, aga nad olid olemas. Ja ma nagu kipun arvama, minu enda isiklik arvamus, et need ongi nagu, kui mingisugune üks müüt hakkab lagunema, et siis alateaduslikult müüdi olevus nagu me oleme, et meil on vaja seletust, et aru saada, kuidas me eksisteerime siin maailmas, me hakkame otsima midagi uut. Ja noh, täpselt sama on ka näiteks seal, kus kristlus on omal ajal nendesse põhiliskultuuridesse sellisele enda selle vana kultuuri müüdid hävitanud, paigast ära löönud, siis seal tekivad ka niisugused, et proovitakse leida, seal on niisugused nõidade tapmised ja niisugused päris räiged asjad, mis tekivad. Ja mulle tundub, et see tänapäevan aeg on ka taoline, kus jah, et see, mis meil praegu on, see ei ole enam küllaldane. Et see ei sobi. Noh, kuskil see alateaduslik taju on olemas, et see ei ole küllaldane, et eksisteerida. Inimesed ei ole rahul nende müütidega ja nad otsivad teistsugusust. See, mis rahuldaks neid ja nagu ikka on selle otsimise puhul on võltsimine, kuid on hästi palju. Eks ju. No, tekib igatsuguseid lamedamaa teooriaid ja chemtraile ja no, näiteks lamemaa on tegelikult on naljakas, et ma arvasin, et see on nagu uus, nagu mingisugune naljakas müüt, aga siis ma sattusin
tänu sellele, et me seda loomes vihmametsa tegeme lugema Russell Wallace'it tema elulugu, see on Darwini ajast. Et sellel ajal oli täpselt samasugune lamemaalaste liikumine, olime, antiväkserid olid täpselt samasuguselt olemas, et teatud situatsioonides niisugused asjad, no siis oli vaktsiin oli uus asi suhteliselt, aga see oli ka väga raske aeg, eks ju Inglismaal see niisugune tööstusrevolutsiooni ja niisugused pinget aeg, et seal tekis samamoodi niisuguseid otsinguid mingitesse teistsugusustesse seal ja noh, võimalik, et ka praegune aeg on tegelikult, me otsime. Et meil see seletus, mis on, jah, et ta ei ole nagu küllaldane enam, et ta midagi muud taris, aga mis see on, keegi tegelikult ei tea. Ja mis praeguses ajas on sinu jaoks nagu kõige ägedam või huvitavam uus müüt, mis on pinnale kerkinud? Ma ei oskagi sulle vastata sellele küsimusele. Need on hästi palju, võimalik, et ma olen liiga niisugune, noh, taha nüüd öelda teaduslik või aga kuidagi ma proovin skännida ja näha erinevaid asju. Et ma olen vaadanud just sealt kultuuriloost, et mida siis öeldakse, et võiks olla uue kosmogoonia aluse, eks ju. Ja sealt on nagu kaks tükki, kui ma nüüd suudan nimesid meeletada, üks on Thomas Perry, ta on teoloog ja kultuuriajaloolane, hästi huvitav mõtle ja just see need erinevate kosmoloogiate osas ja tema nagu põhiväide on see just, et me vajame ka uut kosmoloogiat, maailma seletust ja ta pakub, et see nagu alguskoht võiks olla universum tervikuna. No, minu jaoks ta jääb oma tajult, ma arvan, et ta on liiga hoomamatu, ta on liiga suur, liiga kauge meist. Ja siis teine on müütide uurija mütoloog, ma ei saa ta nime praegu öelda, noh, nimi jääb praegu võlgu, aga tema nagu on pakkunud välja planetaarse müüdi, et planetaarium kui, võtleme, planeet Maa kui tervik oma biosfääriga ja selle väärtustamine ja selle loomi, selle keskselt nagu siis üles ehitamine, sinna jääb sinna ökosüsteemi osaks olemine, biosfääri osaks olemine, et ta nagu laiendaks selle väärtuse mõiste inimese praegusest humanistlikust maailmavaatest hoopis laiemaks. Ja mulle endale see tundub kõige sümpaatsem olevat, aga nüüd kuidas võtsid sellest tehislikus praegusest kandist sinna laiepilti minna. No eks sellele fundamendi tegi ju Lovelock oma Gaia teooriaga. Jah, no ta see Gaia lihtsalt see mõiste on väga tore, eks ju, ja see, et organismi või tähendab maad võib vaadata nagu organismi. Jällegi, kui sa vaatad Maturana ja selle Varela, selle autopoiesise põhimõtte, siis see tegelikult sobib väga hästi sinna. Et see mudel mõtlemiseks selle põhjal on biosfäär on üks tervik organism. Kindlasti ka. Tal ei ole jah replitseerimist, vähemalt me ei tea, et oleks, eks ju, aga ütleme kogu see nagu sisemine kontroll, välismõjuritele mõjutamine, protsesside muutumine, et mingisugune nagu keskmine püsimine jääks alles, energia sissevõtmine, millegi välja laskmine, see on täpselt samamoodi töötab, kui me võiksime rakku vaadata. Et selle järgi ta võiks toimida. Jah. Yeah. Aga kuidas see hüppe toimib ja mis moodi? Jah, et kuidas see kultuuri nihestus võiks toimuda nagu sinna poole? Jah, see sama see raamat, mis ma mainisin, see, et kuidas kõik alguse sai. Seal olid sellised huvitavad, minu jaoks nagu, ma tulen natukene jutust tagasi, et minu jaoks nagu põhiline küsimus on see, et kas kultuur saab ise teha diametraalset muutust. Või on niimoodi, et ta peab lagunema algosadeks ja sealt hakatakse üles ehitama uuesti mingit kultuuri või see kultuur esitab endasse miks teise vormi. Aga sealt tulid välja niisugused huvitavad kohad, kus varasemas selles kiviaja nedes tsivilisatsioonides on toimunud. Põhimõtteliselt kultuuri järskusid muutuseid, põhjuseid me täpselt ei tea, aga ilmselgelt on toimunud muutuseid. Et see on nagu selline tore positiivne märk, et põhimõtteliselt see võiks võimalik olla. Tahaks väga loota, et ja teiselt poole pealt ma alati ütlen, et noh, pessimism on elu kõige sitem elustrateegi üldse, mida võib välja mõelda, nii et tasub ikka positiivne olla. Ei, no kindlasti ja lõppkokkuvõttes me ju elame muutuste raamatus. Just ja me läheme väga suurtesse muutustesse sisse, eks? Jaa, ja sinna me oleme praegu minemas ja see on kõik väga huvitav. Just, väga, minul on väga põnev ausalt tunda ja eluaeg, et esiteks sa tulid sealt nõukogude süsteemist välja, mis oli meeletu murrang, eks ju, me läheme praegu järgmisesse munarmurrangusse ja kui nüüd öeldakse, et on maailma lõpp, vaat see on nüüd sellise
ma loodan, et kristlased ei pahanda mu peale, aga nagu kristliku maailma lõpu arhetüübi rakendamine, eks ju, et maailm saab otsa, ei maailm ei saa ja. Otsa, ta läheb teistsuguseks vahepeal määramatus. Iga maailma lõpp on terve rea maailmad algus. Just, et, ja nii ta tulebki käsitleda, eks ju. Ja, et ühesõnaga, et, no, et kas kultuur ise saab ennast enda seest ümber defineerida? Ja. Või on selleks vaja mingisugust, mingit šokki, mingit vapustust, mingit lagunemist? No see tavapärane, nagu mul oli mõtlemine, on olnud see, et, no, et siin ei ole midagi teha, et me peame mingist meeletusšokist lagunemisest läbi minema, et saal kosadest hakkab mingi uus kultuuritüüp üles ehitama, ehituma. Ja mitte, et keegi ehitab, eks ta ehitub üles ise enesest, et ta on ka niisugune süsteem, eks, mis ise loob ise ennast. Aga võt siis, kui ma lugesin seda raamatut, kust kõik alguse sai nendest kiviaja tsivilisatsioonidest, tavaselt öeldakse, et kiviajal tsivilisatsiooni ei olnud, et enne põllumajandust tsivilisatsiooni ei olnud, mis tegelikult ei vasta tõele, eks ju. Me lihtsalt ei tea need asju palju, siit oli ta seal Ameerika mandril, Ukrainas muuses oli üks hästi suur huvitav, mida ma ei teadnud, eks ju, on väga suur üllatus. Siis seal on... Sungiirimatus. Ma praegu ei mäleta, jah, aga see oli, huvitav oli see, et ta lääne teaduskirjandus ei jõudnud selle pärast, et lihtsalt see keelebarjäär oli, see oli kuskil eelmise sajandikas, ta oli keskpaigas, oli juba teada need asjad. Jah. Kusjuures märkimisväärselt suur tsivilisatsioon. Aga noh, see nüüd tuli kõrvaljutt, aga mis ma seda rääkima hakkasin, oli selle pärast, et sealt tuli välja, et teatud juhtudel on kultuurid sisemiselt muutnud ennast teistsuguseks. See virvar, eks ju, kui palju neid erinevaid kiviajakultuure ja tsivilisatsioone oli, see on nagu, see on muljet avaldav, eks ju, et see on nii kirju, et seda ei ole võimalik nagu isegi ümber jutustada, sest et noh, järg kaob ära, kui neid kirjeldatakse. Ja see annab nagu niisuguse positiivse lootuse, eks ju, et muutused on võimalikud. Kuidas ta täpselt tuleb, siin võiks tuua selle sama liblikatiiva efekti, eks ju, me kunagi ei tea, mis komplekses süsteemis mingi muutuse toob. Kõik võib juhtuda, mida rohkem erinevaid katsetusi on, mingeid muutuseid teha, seda kasulikum see on. Ja noh, teine on just see, et noh, et kas see siis, mis tulemas on, et kas ta on maailma lõpp. Eks ju, et tegelikult ta ju ei ole maailma lõps, on see kristliku arhetüübi mõtlemine, kristlikud andku mulle andekse seostus, aga tegelikult on lihtsalt minemine mingisse määramatusesse, mingistesse väga rasketesse ja kummalistesse muutusperioodidesse, mis vaatlejale on ääretult põnevad. No selle lootusrikka noodiga võikski siis lõpetada. Ma usun küll. Mm-hmm. Tänu. Aitäh. Kõikidele elusolenditele ja maailmas viibijatele. Biotoopia podcast.